Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап ҳколлегацәеи ҳареи иҳархиаз зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны. Гәылрыԥшь араион акультуратә хан аҿы имҩаԥысыз Аԥсны аерман жәлар реилазаара аизара дуи Гәылрыԥшь араион ахадареи дырҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Урыстәылатәи аилахәыра Роснефти Аԥсны былтәи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩраны иҟоуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуан RT амедиашкол. Алекциақәа аҩ-хәҭакны ишан. Аԥсны аерман жәлар реилазаара аизара ду мҩаԥысит Гәылрыԥшь араион акультуратә хан аҿы. Алик Минасиан аерманцәа реилазаара аиҳабыс деиҭалхуп. Аизара иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, араион ахада Саид Ҳаразиа, Жәлар реизара адепутатцәа, аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, ауаажәларра политикатә усзуҩцәа, ареспублика ауааԥсыра. Аизара ду аиҿкааратә хеилак анапхгаҩы Вагаршак Касиан иқәгылараҿы излазгәеиҭаз ала, Аԥсны араионқәа рҿынтә азал аҿы иҟан 250-ҩык аделегатцәа. Аизараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. В рамках нашего взаимодействия, в рамках взаимодействия народов, проживающих на территории Абхазии, на мой взгляд, мы достигли очень высокого уровня толерантности, уважения, терпимости друг к другу. Более того, наши народы взаимодополняют, и это прекрасная возможность жить вместе, созидать и улучшать нашу страну. Это великое счастье и достижение, которое добыто в том числе нашими общими предками. Вклад армянской общины в становление нашей страны велик. Конечно же, это прежде всего люди, которые трудились на благо и на созидание. Это учёные, преподаватели, учителя, медики, труженики, сельчане и, конечно же, ветераны Отечественной войны народа Абхазии. Мы помним каждого гражданина, который привнёс свой вклад в становление нашего Отечества. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить Алика Арутюновича, человека, который сегодня продолжает все эти славные традиции, традиции взаимоуважения, возможности развивать и улучшать нашу страну. Этот человек в своё время, в непростые годы для нашей страны, с оружием в руках вместе со своими братьями отстаивал нашу свободу и независимость. Всё, что мы делаем в рамках созидания внутри нашего общества, укрепления нашего государства, это залог будущего нашей страны. Иара убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәылрыԥшь араион ахадара даҭааит. Араҟа иара изеиҭаҳәан 2025 шықәсазтәи русура алҵшәақәа, иара убасгьы ирбан араион акоммуналтә усбарҭа ахархәараҿы иамоу атехника. Анаҩс имҩаԥысит араион ахадараҿы Аԥсны Ахада дызлахәыз аилатәара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәылрыԥшь араион ахадара иаҭаара хацыркын ҿыц иаархәаз атехника ахьҭагылоу аҭыԥ агәаҭарала. Араҟа араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьыз аԥарақәа рыла иаахәаз атехника ҷыда рхыԥхьаӡара 23 ыҟоуп. Аԥсны Ахада изеиҭаҳәан уи ахархәара шазухо атәы. Ежедневно помогает населению. Вызовов очень много. Как вы помните, 9 и 22, 21 сентября были сильные паводки. Я вкратце расскажу. В районе было очень много повреждений, особенно в селе Бахмаран. Там работы провели мы около 22 дней. Там работал гусеничный экскаватор. Вся техника, которая была в гараже, все работы были выполнены. Также мы провели работы в Мясниково по чистке русла реки. Там провели на Курортной, временные работы сделали. То есть все работы ежедневно проводим. Иара убасгьы Бадра Гәынба дныҩныс-ааҩнысны ибеит акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ахьтәоу ахыбра акабинетқәа. Ахыбра ҿыц еиҭашьақәыргылоуп. Араҟа ҳаамҭа иақәшәо анормақәа рыла арҽеиратә усурақәа мҩаԥгоуп. Анаҩс араион ахадараҿы имҩаԥысит актив аилазаара аилатәара. Аԥсны ахаҭа инапы зҵаҩыз аусԥҟала Саид Ҳаразиа Гәылрыԥшь араион хадас дшьақәырӷәӷәан. Иазгәаҭатәуп иара икандидатура араион араионтә еизара адепутатцәа зегьы еицҿакны ишақәшаҳаҭхаз. Ари азҵаараҿы араионтә еизара адепутатцәа ракзаара иунарбо рацәоуп, иҳәеит Гәылрыԥшь араионтә еизара ахантәаҩы Захар Шакирбаиа. Все 15 депутатов единогласно проголосовали «за». Данный факт — это признание огромного вклада Саида Геннадьевича в развитие района. В течение 3 лет его работы из года в год наблюдается положительная динамика во всех, без исключения, сферах деятельности. Депутаты Гульрипшского района восьмого созыва приступили к своим полномочиям не так давно, а именно 8 ноября 2025 года. Однако уже видны позитивные результаты, выражающиеся в плодотворной совместной деятельности представительной и исполнительной власти. Гәылрыԥшь араион ахадара 2015-тәи ашықәсазы аусура аихшьаала ҟаҵан, ҷыдала иазааҭгылан араион аҿы аҳаирбаӷәаза аусура иалагеижьҭеи ашәахтәқәа ҩынтәны ишазҳаз, уи иабзоураны араион алшарақәа шацлаз. Афымца нхамҩа ахырхарҭала акәзар, иазгәаҭан уи аусура аиӷьтәразы аҳәынҭқарра аганахьала адгылара шрымоу атәы, афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара, ауаа инырхуа алашара, ахә ахшәаара аҭакԥхықәра шрыднаҵо азгәаҭан. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч, афымцатә ҭира аҟәша аиҳабы Асҭамыр Џьынџьал иҳәоит, ибзиан ишеилыркаауа афымца нхамҩа аҳәынҭқарра аҿиараҿы иааннакыло аҭыԥ. Аиԥылараҿы хәҭа-хәҭала ирзааҭгылан ахырхарҭақәа зегьы, ирылацәажәан иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи. Аԥсны Ахада аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит иахьа Гәылрыԥшь араион ахадас ҩаԥхьа Саид Ҳаразиа машәыршақә дшалхымыз, иара анапхгара аҭараҿы дыҟоуижьҭеи араион иамоу аихьӡарақәа убаратәы ишыҟоу, уи аҿы ацхыраарагьы ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Ара иазгәарҭеит ҳколлегацәа, снапы зҵаз аҩыза аусԥҟа инамаданы, Харазиа Саид Геннади-иԥа ҿыцла араион ахадара ихьӡ ҳәоуп. Ари зхы ҟаҵо машәыршақә иҟамлеит. Ари иааирԥшыз алҵшәа арҭ ашықәсқәа иҭагӡаны ахәшьара аҭоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа уажәраанӡа иааирԥшуа алҵшәа бзиа анаҩсгьы инацҵаны аизырҳара алшара иоуп ҳәа. Открытие международного аэропорта имени Владислава Григорьевича Ардзинба даёт мощный импульс развитию района. Но при этом, при всём этом должна чувствоваться хозяйская рука, отношение к району, отношение к жителям. И в этом смысле я уверен, что глава администрации, коллектив администрации района всецело направит свои усилия на решение тех важных, актуальных вопросов в рамках развития района. Динамика впечатляет, но мы ни в коем случае не должны останавливаться на достигнутом. В районе, как и во всей нашей стране, есть большое количество проблем, проблем, связанных с инфраструктурой, с ветхостью сетей, в том числе, вы знаете, что огромная проблема у нас в энергоотрасли. Я заслушал отчёт, значит, главы, руководителя районного отделения «Черноморэнерго». На мой взгляд, у нас есть куда стремиться, улучшать показатели. Иахьа Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа ахырхарҭала аҿиара зауша иреиуоуп. Аграртә сектор иахыԥхьаӡалоуп ҳара ҳхықәкы ақыҭақәа рырҿиара, анхацәа ацхыраара рыҭара. Убраҟоуп иахьыҟоу ҳхәышҭаарақәа, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз, иҳәеит Аԥсны Ахада. Для нас ключевая задача — сохранение села. Это та возможность, благодаря которой мы сегодня сохраняем свой язык, самобытность, культуру, традиции. Через сохранение села мы решим большое количество проблем и, конечно же, снимем те угрозы, которые существуют в рамках сохранения идентичности. Поэтому, уважаемые коллеги, учитывая, что в том числе Гулрыпшский район, значит, является сельскохозяйственным районом, мы будем наращивать эти объёмы поддержки однозначно. Вы знаете, что в прошлом году мы начали масштабную работу по восстановлению инфраструктурных объектов, это в том числе Кодорское ущелье. Я уверен, что многие из вас в этом направлении ездили. Конечно же, у нас была угроза вообще доступа на территорию Кодорского ущелья. А что такое потерять доступ к Кодорскому ущелью, вы все прекрасно помните, до 2008 года эта часть нашей страны была, к сожалению, нам не подконтрольна. Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа изыҟаҵаз агәрагара ҭабуп ахҳәаауа иҳәеит, аԥхьаҟагьы ирылшаша шырацәоу, еидгылан инарыгӡо аус алҵшәақәа шаанашьҭуа. Для меня это не просто должность, это священное служение Богу, Родине и народу. Осознаю, что мне вверяется не просто административная территория, а живая душа народа, его чаяния и надежды, трудности и проблемы. Благодарю Господа и Пресвятую Богородицу за поддержку во всяком нашем деле и начинаниях. Пусть Господь хранит наш народ в вере, мире и единстве. Верю, мы вместе сможем сделать наш район процветающим и благополучным. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы иахьа еизакуп зус иазҟазоу, зраион, зыԥсадгьыл згәы рзыбылуа ауаа, урҭ русура алҵшәақәа есыҽны иаҳбарҭоуп ҳәа азгәеиҭеит аиԥылараҿы иқәгылоз Гәылрыԥшь араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аслан Дгьыбиа. Абра аҿар итәоу зегьы еиҿакны еицырҳәеит, еицныҟәоит, рус алҵшәа алхны абас иныҟәоит ҳәа иаҿуп, ирылшаз рацәоуп, иҟарҵо рацәоуп, аха ара аангылашьа рыҟаӡам, ари аԥхьа цара аҭахуп, ҳаидгыланы зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ишьақәирӷәӷәеит ауаажәларратә палата алахәылацәа. Асиаҿы 13-ҩык ыҟоуп. Асҭамыр Адлеиба, Коба Гогохиа, Анна Гәниа, Алхас Гәыргәлиа, Абесалом Кәарҷиа, Гәылнара Кьычба, Фрида Лазба, Оҭар Ломиа, Александр Страничкин, Баҭал Тапаӷәуа, Низам Хапаҭ, Мелик Хачариан, Руслан Ҳашыг. Атәыла ауаажәларратә палата 35-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рахьтә 13-ҩык Аԥсны Ахада ишьақәирӷәӷәоит, 11-ҩык араионқәеи ақалақьқәеи ирхаҭарнакцәоуп, аҽа 11-ҩык аиустициа аминистрраҿы ашәҟәы иҭагало аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рҿынтә инашьҭуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба изынаишьҭит жәабран 18 рзы Аҟәа аполитикатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа реизараҿы ирыдыркылаз арезолиуциа. Аҳәарагь ҟаиҵеит уи аҿы амаҵурауаа рганахьала иарбоу аинформациа агәаҭаразы. Ишдыру еиԥш, Урыстәылатәи аилахәыра Роснефти Аԥсны былтәи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩраны иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа уи иалнаршоит атәыла аҩныҵҟа аус зуа абылтәы ҭаҭәарҭақәа зегьы еицырзеиԥшу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара. Атема иацылҵоит Наала Чхинџьериаԥҳа. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны абылтәы ԥшьымз инарықәуп абылтәы ҭанамгалоижьҭеи. 2025 шықәса аԥҵарамзазы Урыстәылеи дареи ирыбжьаз аиқәшаҳаҭра аанкылахеит. Уи нахыс аилахәыра рхатәы мчқәа рыла иалагеит аусура. Аха алҵшәа аныҟамла, Аԥсны абылтәы анапхгара аҳәара ҟарҵеит аҳәынҭқарра ахада иахь. Бадра Гәынба ари аус иаразнак дахаҵгылеит. Мышқәак раԥхьа еилкаахеит Урыстәылатәи аилахәыра Роснефти Аԥсны абылтәи еицырзеиԥшу аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩраны ишыҟоу. Уи алыршахеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Москва имҩаԥысыз реиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Мы достигли следующего соглашения, что государственная российская компания «Роснефть» напрямую будет заключать контракт с Абхазской государственной топливной компанией «Абхазтоп». Для нас очень важно, чтобы все участники топливного рынка находились на одинаковых условиях, на одинаковых конкурентных условиях. Недопустимо, когда крупные автозаправочные станции продают топливо, а мелкие автозаправочные станции не имеют доступа к топливу. Эта ситуация недопустима. Мы достигли договорённости для того, чтобы создать конкурентные условия на топливном рынке. Роснефти Аԥсны абылтәи рыбжьара ишиашоу аимадара ашьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩраны иҟоуп хәышәкы рымзазы. Уи иалнаршоит Аԥсны аус зуа абылтәы ҭаҭәарҭақәа маҷқәа русура ишахәҭоу еиԥш инхарҭәааны ахацыркра. Зыхьӡ ҳәоу аилахәыра зымҽхак дуу абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿаԥхьа афеида арҳауеит. Аҳәынҭқарратә компаниа ари аҳәынҭқарра иатәуп. Иахьа аҳәынҭқарратә компаниа аус ауама, аус амуӡакәан орган ус игыланы, уара аус зуа, улафахәы акоммерциатә компаниақәа иаҳҳәап, аус руа Аԥсны, уи иашаӡам. Уи иаанаго аҳәынҭқарратә даҽа ҵаҵӷәык амоуп. Убри аҟынтәи убри аҳәынҭқарра ахадагьы уи ишахәҭаҵәҟьаз дазнеины, нас имҩаԥигаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны Анцәа иџьшьаны, гәыӷра ҳарҭеит, нас уҩыза аиқәшаҳаҭра шыҟало, сара зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас аҳәынҭқарра ахаҭа иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп, ари аҩыза ахаҵгылара афбатәи ашықәс сырҭоуп сара абра аус зуеижьҭеи, сара макьана исымбаӡацызт. Ахаҵгылара ӷәӷәаҵәҟьа ҟаиҵеит, еилкааҵәҟьаны, нас ара ҳа ҳҿын 250-ҩык рҟынӡа аус руеит. 250 ҭаацәара аус руеит. Уа ушьҭа аҭаацәараҿы шаҟаҩы ыҟоу шәазхәыц, ара уалафахәы умоур, уи ара АЗИД ҳәа еиҭах иҟоуп Аԥснытәи акомпаниа, Алхан ҳәа иҟоуп Аԥснытәи акомпаниа, уагьы аус зуа аԥсуа ҷкәынцәа роуп. Даара гәыкала азнеира ҟаҵаны, аҳәынҭқарратә хшыҩла абас иӡбо усуп, еиҭахгьы исҳәоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа. Роснефть Аԥсны абылтәы аалыҵ азоушьҭра ианалагалак, аџьармыкьаҿ ишақәнаго еиԥш, абылтәы ҟалоит зехьынџьара, раион цыԥхьаӡа. Уи адагьы, аилахәыра Аԥсны абылтәы еицлабрак аҳасабала аконкуренттә ҟазшьа шьҭнахуеит. Убри аан, абылтәы ахәԥса амашьынарныҟәцаҩ имч ақәхо иҟалоит. Аԥсны Ахада дызхаҵгылаз ари аус абылтәы аганахьала ҳреспублика аҩныҵҟа иҟоу амонополиа хнарбгароуп. Избан иаҳа абри ҳара, нас уи ара иҟоуп аподорожник ҳәа, ҳара уантәигьы иаҳгар ауеит абылтәы, аха избан ҳара иаҳа изаҳҭаххаз, нас дара Урыстәылеи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭра ҳабжьаҵаны аагара, убри ахәаҿы ианыԥшуеит. Ҳара ҳәынҭқарратә компаниоуп, ҳара ишаҳҭаху, иаҳҭаху ҟаҳҵар ара иауӡом, ҳара акоммерциахь ус ҳамаӡам. Ҳара аҳәынҭқар ишьақәиргылаз ахәԥса, уи ҳа иҳахар ҟалаӡом, убри нас ҳара иааҳго, ҳара изаҳҭо, урҭгьы ирҭиуа дара рхатәы рымоуп, уаҳа еиҳаны ишьҭырхыр ауӡом, убри иланарҟәуеит иара ахәԥса. Уи инаҷыданы, ҳара ҳҿы нас ижәдыруеит, ара агәабзиарахьчара роума, иара аԥсуа телехәаԥшра зегьы ара иргон. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа иааҟоу зегьы ҳара ҳҿы иргон. Ну, сара исзеилкаауам, аҳәынҭқарратә компаниа ҳаман, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа неины, азаправкақәа, абылтәы ҭирҭақәа рҿы ҩынтә-ахәа хшәааны агара, уигьы иашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡомызт. Убригьы дазхәыцны аҳәынҭқарра ахада абри аҩыза аус ҳзеиҿикааит. Аԥсны аус зуа абылтәы ҭаҭәарҭақәа зегьы еиҟароу аҭагылазаашьақәа рзы аԥҵара ахәҭоуп, ус иҟоуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Иахьазы аилахәыра Аԥсны абылтәы зымаҵ ауа аҭаҭәарҭақәа 50 инареиҳауп, уи адагьы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы абылтәы рызҭарҭәоит. Баслатәи абылтәы ҭаҭәарҭаҿы аԥшәмацәа ирҳәоит ари аиқәшаҳаҭра амч анаиунахыс рыԥсы еивыргараны ишыҟоу. Иахьазы ицәгьоуп. Абыржә Гагрантәи абензовоз аагеит, иацы илааҩан, иахьа ҳцан ашьыжь асааҭ 7 рзы, абыржәоуп ҳанааз. Ақәа ҳхыкәкәа ихарацәоуп, аоператор, ну, аус зуа иаагои, алашара ахә анушәа акагьы алҵӡом, минус ахь ҳцоит, абраҵәҟьа аренда соуеит, азарплата рысҭеит ҳәа ихьӡаӡом, заправка ркын шааҵуеи. Аус анаауазы уаанӡа налоггьы ҳшәон, аус аауан, уажәы машьынак уҭиит, мчыбжьык, нас мызкы аус ануму, нас ианааугалак ирыздырӡом, иааиӡом. Аусура ус ицәгьоуп. Зегьы еиԥшны иҟазар, са Урыстәылантәи бензин аазгон, илызҩаауан, аналог сшәон, атаможниа сшәон, 300, мызкы 300, 400 нызқь мааҭ аналог сшәон, уажәы исшәои, 4000, 5000 мааҭ сшәоит, са ианаазгоз иҭасҭәон, иаҳагьы ахә марианы исҭиуан, уҩыза аҭагылазаашьа ҳарымҭаӡеит, алицензиа наҟасҵан, наҟ абензин ҳаҭара иаҟәыҵит, мызки бжаки ус зуеит. Саргьы иаазгар, атаможниа ани исшәар, аналог сшәар, аҳәынҭқаррахьгьы абиуџьет иацымло. Аӡәыр арынок аҟны аӡә даныҟоу, ишиҭаху иҟаиҵоит, арынок аҟны зегьы аус аныруа, ахәгьы иаҳа имаҷхоит, анхацәа рзыҳәан ирыцҳами урҭгьы, 63, 65 рубли ҳәа абензин 20-25 мааҭ аӡәы дахашәалоит, ҳара 2 мааҭк ҳахашәалоит. Макьаназы ишьақәыргылаӡам Аԥсны абылтәы, абылтәы иақәнаҵо ахәԥса, аха уажәнатә еилкаауп уи 4 процентк еиҳаны ишацымло. Иахьазы аилахәыра ахашәала амаӡам, аха аус ауеит. Аԥсны абылтәы иаҵанакуа абылтәы ҭаҭәарҭақәа змоу хаҭалатәи анаплакыҩцәа арҭ аиҭакрақәа ирзыԥшуп. А президент сейчас в данный момент сказал правильно, надо заключить контракты Абхазтопу, чтобы обеспечить население с бензином. Только Абхазтоп может решить для населения Абхазии бензин, потому что это государственная компания, она обеспечит всех. Мы раньше как работали до ноября месяца, обеспечивали горюче-смазочными материалами Абхазтопа. Было приятно, нормально, без перебоев, без ничего работали. А сейчас что творится, я не знаю. Потому что вот сейчас обещают, президент сказал, в марте месяце уже заключат Абхазтоп контракты, и вся работа наладится по обеспечению. Как так можно работать? Мы сейчас нерентабельны, мы на убытки работаем. Чтобы сохранить до тех пор, пока Абхазтоп начнёт завозить. Аппараты, вот, с помощью которых мы отпускаем бензин, всё тут взаимосвязано. Второй бензин, пятый, дизель, дизтопливо. Вот, и когда Абхазтоп работал, мы обслуживали вот с помощью этого компьютера, чеки выбивали, вот, плата. Вот. Ну, дай бог, чтобы с бензином всё было хорошо. От бензина же, сами знаете, многое зависит. Шьҭарнахыс абылтәы монополиа знапаҿы иҟоу абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы амашьынақәа ргәаран рацәа ҟалаӡом. Убасгьы абылтәы ҭаҭәарҭа маҷқәа иҭацәны агылара рықәшәаӡом. Аԥсны абылтәи Роснефти рнапы зҵарыҩраны иҟоу аиқәшаҳаҭра амеханизм анаплакқәа зегьы еиҟараны аусура урҭ реиԥш аҭагылазаашьа рынаҭалоит. Абензин есқьынгьы проблеман. Ҳара ақыҭан ҳаҭхо Ҭхьына 70 километр нахьхьынтәи скорый помощь уаԥхьар уахь узнеиӡом. Ауаҩы дызлааго ҳамаӡамызт, акгьы ыҟаӡамызт. Уажәы абри иҟоу аиқәшаҳаҭра иҟало даара ибзиоуп. Избан акәзар, абензин азыҳәан аԥара имоуп, ауаҩы дгәаҟуеит, ачымазаҩ димазар ауеит, еиҳарак џьара аус аҭ ибзиан ҵаӡом, ақыҭа аҟны иҟоума, ҽаӡәы ыҟоума, даара ибзиан иаауеит уажә излаҟоу ала. Абензин анумоу, абензин абри акрышаҳфо ача уаҩы имоур иаҩызоуп. Абензин уоуроуп, абензин ада ԥсыхәа ыҟаӡам, ақыҭа анцома, астудентцәа ыҟоума, аҵара ыҟоума. Сгәы иаанаго, абри аиқәшаҳаҭра иҟоу даара ибзиаӡахоит, алҵшәа бзиахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаҩы даадыххыланы абензин аниҭаху иоур ибзиоуп. Егьи ԥыхьа, аибашьра ашьҭахь аума, анӡагьы аума, аочередь иқәгылан, иааҟәымҵӡакәа. Абензин ыҟаӡам рҳәон, нахьхьи дгылоуп ауаҩы, аҽакы ыҟоуп. Даара алҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абзиара Анцәа иҟаиҵааит, Аԥсны ԥхьаҟа ицара иаҿуп. Роснефти Аԥсны абылтәи рыбжьара иаԥҵахо аиқәшаҳаҭра уаанӡа иҟаз иԥсабаратәым адефицит аԥнахуеит. Аԥсны Ахада излазгәеиҭо ала, аконкуренттә ҭагылазаашьа аԥҵахоит ари аалыҵ ауааԥсыра ирыдызгало зегь рыбжьара, уи адагьы иалнаршалоит абылтәы ахәқәа рҭышәынтәалара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа рзы мчыбжьык инҭагӡаны имҩаԥган аурокқәа ҳаамҭазтәи зхала иԥыруа аппаратқәа рхархәара атема иазкны. Аԥсны аҵара аминистрреи Шохов ихьӡ зху Белгородтәи атехникатә университети ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ркоманда рыман Аԥсны иаҭааит. Ашкол хәыҷқәа рзы иҿыцу акоптер ҳәа изышьҭоу атехника аус шауа, насгьы уи ахархәашьа дырбарц азы. Мы дали меньшее количество вольт на мотор, мотор начинает вращаться медленнее, чем остальные, он наклоняется в сторону, где у вас мотор меньше. Понятно, да? Уи адагьы урҭ реизгашьа, а3D принтер аҿы уи асхема аҭыхра, ари зегьы ахәыҷқәа иддырбарц азы мчыбжьык инҭагӡаны иаҭааит Гагратәи лицеи-интернат. Аурокқәа мҩаԥыргон, анаҩс апрактикаҿын аус шауа ддырбон. Ас еиԥш иҟоу апрограмма Аԥсны ашколқәа рҿын раԥхьаӡа акәны имҩаԥгоуп. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа лажәақәа рыла, иахьатәи аамҭа азыҳәан ас еиԥш иҟоу аԥыргатә аппаратқәа ахархәара ду рымоуп, насгьы иахьатәи аҿар ибзианы ирыдыркылоит. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы ахархәара аиуа иалагеит еиуеиԥшым иԥыруа аппаратқәа, ари, нас, џьоукы-џьоукы убыс ргәы иаанагоит, еиҳарак ари аибашьра ахырхарҭа иазкуп, аха уи адагьы иахьатәи аҳәынҭқарраҿ иара, аекономикаҿ иара аҿы ахархәара бзиа амоуп. Убри аҟнытәи, ишазгәасҭаз еиԥш, ҳҿар, ҳҵаҩцәа рыбжьара иҳаракуп аинтерес абри аганахьала. Раԥхьатәи ҳусеицура алҵшәа акәын, убри аҟнытәи иаҳнарбазгьы рацәоуп, иҵегь иацҳҵаша рацәоуп, иааиуа иааиуа аҵара шықәсазы иаҳа инеиҵыху абарҭ ахырхарҭақәа, аинженериа, афизика, аинформатика ҳәа абарҭ амаҭәарқәа еидызкыло, адырратә интенсивқәа рымҩаԥгара ҳгәы иҭоуп, ишаҳбаз еиԥш, аҵаҩцәа аинтерес рымоуп, аҟыбаҩ рылоуп, иара ҳара ҳҩызцәагьы ишазгәарҭаз ала, ирнасла ирыдыркылоит абри аматериал. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ас еиԥш иҟоу аурокқәа даара иргәаԥхеит, ацәаныррақәа рацәаны ирзыннажьит, иддырбеит аԥрыгатә аппарат злашьақәгылоу, уи аус шауа, иара убас апрактикаҿы иддырбеит уи аус шадулатәу. Ари амчыбжь азы даара ирацәаны иаҳдырит, иаҳбеит адронқәа ртәы, даара интерес змаз алекциақәа рҿы ҳтәан, даара иаҳгәаԥхеит, аматериал еилаҳкааратә иҟан. Аинтерес ҳкит 3D моделирование аҿы, сара даара бзиа сара даара исгәаԥхеит. Избан акәзар, иҿыцу акоуп, уаҳа уиаанӡа изымбаӡыцызт. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу иҿыцу апрограмма ахатәы уадаҩрақәа амоуп, аха аҵаҩцәа иахьынӡарылшоз уи еилдыргеит. Агәра ганы иҟоуп ари аҩыза аурокқәа иаҳа ирацәахоит ҳәа. Дамеи Акышба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуан RT амедиашкол. Алекциақәа ҩ-хәҭакны ишан. Ашкол дсасны даҭааит RT аредактор хада Маргарита Симониан. Уи аихшьаалақәа рыла алахәылацәа сертификатқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Аҩра, ацәажәара, аҭыхра, анҵамҭа аҟаҵара зегьы ирылшоит, аха аудиториа ргьама ақәшәашьа зегьы ирылшом. Анҵамҭаҿы ихадоу ихадами аилкаара, аҭыхрақәа ирмарианы, аха ахаҭабзиара мырӡкәа ишыҟаҵатәу, атекст аус шадулатәу ҳарбан, иаҳзеиҭаҳәан ҩымштәи Аԥсны имҩаԥысуаз аинтенсив аҿы. Ари апроект еиҿнакааит медиашкола RT, дара иаҳдыруа Russia Today аусзуҩцәа роуп. Как здорово, да, видеть вас всех в таком количестве и, самое главное, видеть такую активность. Ажурналистцәа, аблогерцәа, астудентцәа, амедиа иадҳәалоу ма уи ахырхарҭаҿы аус зурц зҭаху зегьы рхы аладырхәырц рылшон, алшара зхы иазырхәозгьы маҷҩым. Раԥхьатәи амш мҩаԥысит Аҟәа. Конференциа аалыртит RT апроектқәа рнапхгаҩы Анна Ковтунова. Анаҩс ажәа лыман RT ажәабжьқәа рҭыжьымҭа анапхгаҩы Мариа Зелеранская. Мы ездили много куда, и Абхазия для меня запоминается всё время тем, насколько активно люди участвуют, насколько им интересно, это видно, это очень активная аудитория, это очень интересная аудитория, которая меня вообще как спикера заставляет прям задуматься над вопросами, и порой у меня нет готовых ответов, несмотря на то, что я лекции читаю давно и часто. И это очень приятно. Ну, то есть нас здесь принимают не просто тепло или дружелюбно, а просто с большим интересом к тому, что мы делаем, а это всегда классно очень. Ихаризма абзоурала алахәылаҩцәа аенергиа ԥха риҭеит иԥышәеи ианҵамҭақәеи рыхҳәаа ҟаҵо Мурат Газдиев. Иара RT International акорреспондент еиҳаб иоуп. Доуҳалагьы ҟазшьалагьы аԥсацәа ҳахьеиԥш ыҟоуп ҳәа ицәажәара иалаҵаны изныкымкәа иҳәеит. Иара аибашьра ахьцо, иеилашо ацәаҳәақәа рҿы имҩаԥигоит аҭыхрақәа. We're in the Al-Asad suburb. Thousands, tens of thousands of people are still waiting around the airport in Kabul. The most difficult part of any assault is getting the assault troops up close to Ukrainian position. Емоциала ишырцәажәатәу анҵамҭа, насгьы аибашьратә дәаҿы арҭҟәацга еиԥш анҵамҭагьы ус иҟалар шалшо атәы ҳзеиҭеиҳәеит. Аҩбатәи амш азы ҳамҩа хан Гаграҟа. Телеграм аканал аԥҵара, аконтент уааӡыргара, астратегиа шышьақәыргылатәу, аканал амҽхак шырҭбаатәу ҳзеиҭеиҳәеит RT ТГ аканал анапхгаҩы Антон Арасланов. Так, чтобы алгоритм считал и поставил вашему каналу плюсик, такого нет. Влияние с точки зрения там ЕРР, например, у трансляции он минимален. На ЕРР в телеге в первую очередь влияют комментарии, во вторую очередь реакции, в третью очередь шеры, репосты. Это всё очень влияет, ну, то, что очень сильно влияет на ЕРР трансляции. Активла рхы аадырԥшуан иалахәыз ауаа, азҵаарақәа еишьҭаргыланы ирҭиуан, дара рхаҭагьы уи иазгәарҭеит. Иаамҭоуп асас ҷыда дызусҭаз шәырдырра. Уи ажәабжь жәбахьеит, жәаҳәарада, асоцдаҟьақәа зегьы иҭаргалахьеит, аха уеизгьы. Ателеканал RT аредактор хада Маргарита Симониан. Медиа АРТ Урыстәылатәи аганқәа арбаны, иара адгылара азуны ицәажәоит 24 сааҭ. Уахгьы-ҽынгьы аус ауеит. Еиднакылоит жәпаҩык аусзуҩцәа. АРТ аус ауеит фбызшәак рыла: англыз, арабтә, испантә, афранцызтә, анемецтә, асербтә. 2005 шықәса раахижьҭеи иара еиҿкаауижьҭеи аредактор хадас дыҟан, дыҟоуп Маргарита Симониан. Корреспондентом я была, естественно. Это мне очень помогало, потому что, когда знаешь профессию с низов, тебе уже очень сложно повесить лапшу на уши. Понимаете, когда приезжают какие-то консультанты, какие-то подрядчики, вот, надо вот это вот так, а вот это... Нет, не надо. Совершенно не надо. Я знаю, как это делается. Азҵаарақәа илырҭоз лыдылкылон, атемақәа зегьы еиԥшымызт, рҭакқәагьы убасҵәҟьа. Язык медиахолдинга, которым вы руководите, изменился? Быть может, он упростился или, наоборот, усложнился? За 20 лет всё меняется. Как вы реагируете на то, что, ну, в СМИ говорят часто, что Маргарита Симонян — это первый пропагандист Российской Федерации, и то, чем она руководит, это вот машина, которая работает на правительство? Я горжусь этим. Ажурналист иидырша абазатә информациа шыҟазгьы, уи кыраамҭа ажурналистика амаҵ азызухьоу, ихәо аинформациа ҿыцгьы ыҟан, иагьалкаан. Сгәы иаанагоит, апроект ашьҭахь аидеиа ҿыцқәа зызцәырҵуа рацәаҩхоит ҳәа, зхазы алкаа ҟазҵаз реиԥш. Кама Андлеиԥҳа, ҷыдала Аԥсуа телехәаԥшразы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, асабша амш бзиоуп, амҽыша ақәа леир алшоит. Ҽынла 9-14, уахынла 2-7 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.